Jesus' name. Lord, for allowing our government to open church and mosque for us, say make we dey go. Because that time wey be say everything dey close, you no even know Sunday. You go dey high, high, you go dey go, go from Monday to Sunday. Before, before, when church dey work, you go go church on Sunday, you go ask for forgiveness of sin. But now, you no even know church Sundays again. So everything na every day we dey high. Thank God o, say everything don work out. At least we go dey go church on Sabbath day. We go dey tell God say, "God will forgive our sin o." And we go dey hear small small sermon. Thank you, Lord. But anybody, I repeat, anybody wey go talk say make this thing no work again, Lord, finger their brain. Blood of Jesus, finger their brain. Blood of Jesus, finger their brain. Finger side their leg. Make e turn to K-leg. Finger side their leg. Make e turn to K-leg like this. I know say you don hear the prayer. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Blood of Jesus, I wan come remember you. I wan remind you, blood of Jesus. Increase the volume of the blood, because now we go dey call blood of Jesus every time. So no go wan make the thing short. Abeg, help us increase the volume of the blood so that e go reach everybody. As we dey suck am, dey suck am, suck am, e go reach us. One more thing, Lord. E get some girls wey be say dem dey form for me. Dem go dey do, "No my type, no my type." Because I no get house for Banana, because I no get house for Lekki. God, give me house for there and buy me Lamborghini and Mercedes Benz so that I go dey do yanga for there. I know say you don hear because you be my padi. Yes, thank you. In Jesus' name I pray.